það sem ég ætla að gera, allan ætla að byrja með, að það að fara í hennan landklass og ég ætla að taka þetta hérna landklassi með nokkrum föllum. Og ég reyndi að búna að opna þann, þá skrá, landklassi með nokkrum föllum og hann lítur einhvern veginn svona út. Og ég reyndi að búna að henda út þarna í konstruktornum, það var eitthvað sé át að skrifast út að færibrytulösu smiðurinn keirist upp. Ég hendi því út reyndar en öðru hef ég ekki breytt. En nú ég bara með þennan klasa, landklasa og ég ætla að spá í hvað við erum að gera með því að yfirskrifa föll. Nú, ég með hérna landklasan að þá býja hérna til tvö lönd, Ísland og Danmörk og set bara ein viðeigandi stærðir sem sagt hvað það var íbúafjöldin, stærðin, nafnið og hvaða hérna álfu landið til erir. Nú síðan get ég sagt hérna Ísland.birta og Danmörk.birta að það birti bara þessa liði. Ég ætla kanni að kommentera það út bara. Það ekki að nota það. En, sem sagt, ég ætla að búa til fall sem heitir stærra en eða byrja á því. Og það virka þannig að ég get sagt eitthvað svona if stærra en og svo ætla ég segja Ísland komma Danmörk að þá ætla ég segja eitthvað sé át Ísland stærra els sé át eitthvað Danmörku stærri og þetta stærra einfall þá það sem það á að gera sem sagt að það tekur inn tvö tilvik af klasanum land þar að segja í þessu tilvikli Ísland og Danmörk það ber saman stærri þina og ef að sem sagt Ísland.i stærð þá sem að geymir, liðunum sem geymir stærðina ef að Ísland.i stærð er stærra en Danmörk.i stærð þá á að skilast í rauninni trú út úr þessu falli þannig að þá mútið skrifast Íslandi stærra nú ef að Ísland.i stærð eða ekki stærð en Danmörk.i stærð þá á að skilast fólks það það sem þetta fall gerir þannig hér bara með fall sem að tekur inn tvö tilvika þessum klasa sem við bjögum til stækka Svona, ok, þá ætla ég yfirlýsa fallið og það bara hérna búl. Hvað það heiti stærra en? Stærra en. Og það tekur inn tilvika klasanum land, þannig ég segi land og ég ætla að taka sem tilvísuna færibreytu. Og ég ætla að kalla þetta bara left. Og segi land, það bara landið sem kemur vinstra megin. Og svo kemur land tilvísuna færibreyta. Og ég ætla að kalla það right. Þá komin í yfirlýsingin. Nú síðan ætla ég útfæra fallið og ég geri það bara einhvers staðar á eftir main forritinu. Eins og venjulega. Ég ætla bara að gera hérna strax á eftir. Og það sem við viljum þá gera í fallinu, það í rauninni bara að segja return. Það heiti þá left.i stærð ef að það stærri en right .i stærð sem sagt þetta myndi þá skila trú eða ekki ef lefti stærra, annars myndi þetta skila false. Og reyndar, nú fallið hérna, þetta bara fall fyrir utan klasan, þannig að nú værum við að væl, sagt, við getum ekki sagt þetta beint svona, að því að, hvað, í stærð private liður eða ekki, þannig að ég að nota getföllin. Þannig að ef ég prófa núna að þýða þetta, þá væntanlega fæ ég, sem sagt, að þetta sé private, þannig ég fæ einhver athugasemd, ok? En ég get þá bara breytt fallinu,
Þannig að ég nota bara getfallin í staðinn. Hvað hétt getfallið? Það hétt get. Það var publicfallið ekki. Get í stærð. Og þetta hétt líka get. Eða maður rétt. Svona. Og ég ætla að prófa að þýða þetta að keyra. Þýða til að byrja með. Jú, það gengur upp. Þannig að ef við keyrið það kemur bara í að Ísland er stærra, sem er ósku beðurlegt eða ekki. Ná ok, ég bara búinn að taka þarna einhvern fall sem að nota tvö tilvik að þessum klasa og hérna fallið hefur ekki aðgangað private liðum klasans. Nú, við tölum aðeins að það var hægt að gera fallað friend falli klasans. Nei, í rauninni, það sem ég get gert, í staðinn fyrir að yfirlýsa fallið hérna fyrir utan klasa yfirlýsinguna, og tekið hérna og færið inn í klasa yfirlýsinguna einhver staðar, ég ætla að setja til þeim hérna á eftir en bæti þessu orði friend fyrir framan svona þá ég búin að gera þetta fallað friend falli klasans og hvað þýtti að þetta væri friend falli klasans jú það þýði það að það hefur aðgangað einhver liðum klasans þannig að væntanlega virkar þetta núna alveg eins og áður það þýðist upp og keyrist og skrifast Íslandi stærra en núna í yfirlýsing í hérna útfærslunni að þá gæti ég núna sagt þá þarf ég ekki að nota þessi getföll að því ég búin að gera þetta frendfalli þannig að nú gæti ég gert eins og ég byrja á að gera á þann bara að vísa beint í liðin sem er private liður þannig að hvað voru að segja Stærra enn fallið er fall utan klasans en er frendfall og hefur þar að leiðandi aðgangað einkaliðum klasans. Þannig að við þýði þetta núna upp að núna kemur engin error af því þetta er hérna frendfall. Og þetta er það fyrsta sem hann í rauninni skýrir í bókinni. Það er að fjalla með sér frendfall. Frendfall er fall utan klasans en frendfall hefur aðgangað privatliðum klasans. Ok. Spurningar. Næsta að segjum sem svo að ég vildi í staðinn fyrir að kalla þetta fallina að svona venjulega þegar við verum að vinna með þetta þá myndum við vilja geta sagt eitthvað svona bara if Ísland stærri en Danmörk þá viljum við gera eitthvað. Þetta er, ef þetta væri integer breyta, þá myndum við aldrei fara að segja búa til eitthvað, eða nota eitthvað fall sem að heitir ef að integer breyta, eða sem eitthvað fall sem er stærri en senda breytunar inn sem skilar trúa fólks. Og þannig að ef við viljum vera að nota tilvika klösum, bara eins og við séum að nota breytur, sem er oft það sem við viljum, að þá myndum við vilja að nota þetta svona, eða ekki? Nú, en ef við myndum reyna að þýða þetta, þá kemur einhver villa, einhver fullt af villum, og það er þetta, no match for operator stærri en in Ísland stærri en Danmark. Nú er bara að segja það að þessi virki, stærra en virkin, er ekki til ef ég sendin tvö tilvik af klasanum land. Ég geti sendin tvo integra, tvær doppultölur, tventa hugsanleikur fleiru, en ef ég sendin tvö lönd, þá veit hún ekki hvernig að túlka það. En við getum búið til þennan virkja. Og ef við búum til þennan virkja, með því að búa til fall sem heitir operator og svo nafnu á virkjanum í þessu tilfelli starren operator starren og þessu operator starren tekur inn tvö tilvik af klasanum land með öðrum orðum allt og sumt sem ég þyrfti núna að gera til þess að þetta myndi virka að því á þetta fall sem heitir starren að ég bara endur skýri það í staðan fyrir að kalla það starren þá heitir það operator starren. Nú er ég að skilgreina það hvernig þessi virki sem heiti starren hvernig hann á að virka ef ég fæ tvö tilvika á klasanum land og við munum það að það sem til eitthvað fall getum við sagt sem heitir operator starren það er skilgreint hvernig það virkar ef ég sendin tvær integertölu eða tvær doppeltölu eða eitthvað því líkt eða integertölu og doppeltölu og svo framvegis nú er ég bara að skilgreina það hvernig þessi virki á að virka ef ég sendi inn tvö tilvika á klasanum land og þegar ég útfæri fallið
að þá ætla ég að gera nákvæmlega sama, ég ætla þá að kalla þetta operator starren. Svona. Nú þessi virki, hann virkar bara þannig að ég tek, ég kalla þetta left og sem sagt, starren virkin það sem ég kalla tvíþátta virki, það binary operator og hvað var binary operator? Það var okkur operator sem fekk tvö viðföng. Við fáum sem sagt tvær tölur eða tvö lönd sitt hvorum megin virkjan og þegar við útfærum virkjan þá þýðir það í rauninni bara þessi fyrri breyta þetta sem ég kalla left, það það sem kemur vinstra megin við virkjan þannig að þegar við köllum á þetta fall operator, eða nú þegar við gefum þessa skipun hérna if Ísland stærri en Danmörk þá er ég að kalla, þegar ég keiri þetta hérna þá er ég að kalla á operator starren fallið það sem að hérna verið framan virkjan þar að segja Ísland það fer inn í þessa færibreytu sem ég kalla hérna left sem á undan það sem er fyrir aftan virkjan þar að segja Danmörk í þessu tilfelli það fer inn í þetta tilvik sem heitir right þannig að þá er ég búin að fá í þessi tvö tilvik af klasanum land inn í hennan virkja hérna og hvað ger ég? Ég athuga bara það sem inn í left sem þá Ísland .istarð stærren það sem right sem þá Danmörk ef að það þá skilur þetta trú annars fólks vantalega þannig að nú ég búin að búa til eða yfirskrifa virkjan eða yfir hlaðar eða sagt virkjan operator starren og ef myndu núna að prófa að kæra þetta eða byrjum á því að þýða og hvort það þýðist upp jú það þýðist upp og svo kæri ég og þá kemur bara Íslandi starren nákvæmlega eins og áður þannig að við getum búið til nýja og nýja virkni á þá virkja sem til eru með því að búa til föll sem heita operator og svo nafni á virkjanum og þá var það bara fallið að lýsa því hvernig það á að sem, hvað virkin á að gera í þessu tilfelli eru að búa til virkja sem að já, stærri virkin hans skrifar skilar alltaf einhverju búlegan gildi og við erum að segja það sem við viljum að bera saman það sem er liðunum sem heitir í stærð og það það sem ræður því hvort að annað tilvikið sér stærri en hitt Einhverja spurningar í sambandi við þetta? Getur notað núna venjulega stærri? Já, já, ég get alveg, eins og ég, hér til dæmis, það var spurning, get ég notað venjulega stærri virkja? Hér, þessi hérna, hvað er, á hvaða tægi þetta right.istarð? Það er integer. Hér ég að nota virkjan fyrir tvo integera, til dæmis. Af því þarna sendum við inn tvo integera. Þannig ég get alveg notað það áfram. Við erum bara að búa til nýja virkni. Við erum ekki að eyða þeirri gömlu. Af því að muni, þegar við yfir hlöðum föll, ef að tægi á færibreytunum með öðruvísi, það verður bara til nýtt fall. Það fall ræsist ef að hérna, sem þetta er sendin færibreyta sem á því tægi.